Ытыктабыллаах Саха сирин олохтоохторо, биһиги улахан кутурҕаннаах сураҕы истэммит наһаа хомойон, наһаа анаарҕаан олоробут. Бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев биһигитини халайан, биһигитини элбэх сылларга батыһыннаран, иитэн, такайан республикабытын суверенитеттаах республика оҥорон, экономикатын сайыннаран, үөрэҕи, үрдүк үөрэҕи, науканы айыннаран, промышленноспыт айдарыгар төрүт олохтоохтор киирэн күүскэ ылсан үлэлээн ааспыт кэмнэрэ Ол билигин сайда турар. Онон Михаил Ефимович наар боппуруоһа боппуруостаах буолааччы. Ол боппуруоһа Саха сирэ хайдах сайдарый, хайдах суолунан барабыт, тугу гынабыт, туох нааданый диэн боппуруостардаах буолааччы. Ол боппуруоһугар барытыгар эппиэтэ бэйэтигэр баар буолааччы. Ол эппиэтин быһыытынан кини дьонтон ирдэбил туруорааччы. Ол ирдэбили Кытаанах ирдэбиллэр хороҕор буолааччылар, ол барыта биһиги олохпут туһугар, биһи дохуоппут үрдүүрүн туһугар араас уустук ситуацияҕа барыта үөскээбиттэн республика тахсан иһэн сайдан бүгүҥҥү күҥҥэ дылы кэллэ. Онон Михаил Ефимович биһиги бастакы президеммит ыйбыт үйэлэргэ суолларынан биһи сулуска тардыһар курдук тардыһан маяк маякка баран иһэр курдук баран иһиэхпит уонна сайдан иһиэхпит уонна кэнчээри кэнэҕэски ыччаттарбытын иитэммит ол суолга туруоруохпут.